Ini salah satu jembatan alamiah atau masyarakat setempat menyebutnya Watu Bolong. Kita lihat secara kasat mata bahwa batu ini adalah hasil rekayasa. Ini berindikasi menjadi benteng pertahanan seperti yang lainnya. Pantai Wedi Putih ini terletak di sisi selatan pantai Pedalen dan di sisi utara pantai Karangagung. Keindahan di sini luar biasa, batu-batuannya memiliki kekhasan sendiri yaitu batu telur, bulat pipih, dan oval, memiliki warna yang berbeda-beda. Hutan-hutan pantainya cukup bagus. Pantai ini dihiasi oleh air terjun, walaupun air terjun itu air terjun semusim. Ada dua air terjun semusim, ada di tengah-tengah pantai dan juga ada di ujung utara pantai ini. Di ujung utara di sana terdapat dua laut. Inilah gambaran real, nanti akan saya lihat lebih dalam.